Tala Fou o se whapoponga o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. E tasira ta avale na sunuina ma isi ta avale pe amare se fulu wa spray e lunga tustusinga i le whae tu o Wulara i le tu isi fosini. Wai mai na whaarea ngai nai fo i manisi o whale i leo spa inga rea ma wala wana i leo leo i le te ele titi o le afro se fulu rua i le wawea ona leila. I leo iei stasio ta ua mai o whamnua lia al whamtaranga leo leo ta avale se fulu sa whapaka i Wellington Road ma isi mga ala latane wa tustusia uma i ia tustusinga e fōringo lo upu ia maitangi ai Israelu fua yato ta avale na afia ua wa ai runga o upenga ta whaelangi. Lo whangasaro nei sua ngā leo leo whaatari ai se ripoti da tamai pe a whairua i fo imtustala i se taimio le so. Wa whaero ai se whina ngaro le pāremia o Stadio Anthony Albanese i le whaarablawe nei ma ia tā ua i le ai se awanoa o ni winga whaelonga lanu whapea te tonu o Stadia. Wai mai le pāremia o vevesi atunu i whafo e le tatau na avea o se whaavae o ni whainga whaelonga lanu i to tonu o Stadia mai matua i le taria ina i a ngā yoinga. Lo atangi ai mani whaamtaranga i whaatatau le kurupo le PKK le Kurdistan Workers' Party le lisi o se whaalawa putonga whaatupu whaalawelawe i Ausetalia. Wa fola e leo le soi ni usa walese o lato mōria tangata to spuluiwa i le mae ono lato mawaina o le tusa marisidia i le valu se furu miliona o le tau o la au whaasaina marijuana i a lato o spainga na whaia i whale ni usa walese i maasina watuana i atu. O le suenga o se vaenga o le Strike Force Heradale, a leo i le New South Wales, ia sa idia i la tōlo tutoina le la au whaasaina, ma whai ei pisinisi, e ala i le whaatawina e whao ngā ai so o tanga whaavao malo. Wai mai le 9 News na amata mai le aso tolu o apewira o tausanga nei, na mata i tue leo le vaenga lea, ma la tō waspa ia i loa se whale Kemps Creek i le tu i se sifo sini. Na pu e mai enia ri se to lua e tolsu lua ma tolsu lima tau sanga matua ma se tama e ta ia fasa furutasi tau sanga. Pa i leo e siria ma le lima afela awa le marijuana na mawaina e au fiai o spa inga na whaia i whale Shell Harbour i le tu i sauteu sini. Pa maudia mai e leo no lato pu e na ia ri e to ono ma tama i ta ia to wha. O le isi o spa inga na whaia i se whale Green Jelly i sini lava, ma pu e nai fo isi ari e to tolu ma atu whaatasi la, i lato uma ua mōria e to suruiwa. Whaataria nei aso tutula i ei lumo le whaamsinonga i mōrianga o le au fiai ni kulupu whaasautu la fono ma le umia o la au whaasaina. O le so le wa fuafua ai le whainga malo o iei nei a Ausetalia e whaalaulo ai i le palemene, nisi o lato tū la fono e whaatatau i le whaonga ino le social media o le whetau wa inai ma se whaasalanga e 5 miliona mo company e maua o soria ia tū la fono. O le tū la fono e peona riputia a whai ai pāsia o le a wha marusia i lo le 10 tausanga le matua e te tau ona iei le tangata whato ama whaiuna ia whaonga ina le social media. Company la e maua o la tausodia le tu la fono e ono o atu le 5 miliona le whaasalanga te tawana tongi. E eini si paenga o lo whaatanga ina i lalo tu la fono fou e meise le whaonga ina o unanga tau i tālonga e whaia runga o peng te whaelangi, online games, ma isi au unanga tau le soifua maraloina ma le tu tau wa o onga. E ui e to tele nisi wari iputia lo fesiringia le a o ngā o le tu la fono, peita e fōringa lo ma tele na langolango ina i le palemene. Pai mai le Minister of Sota Inga, Michelle Rowland, o le tūla fono e whatau le puipui o tangata talavou, ma le whaeroa i mātua o lo lātou langolango atu ia i lātou. Pai mai le Minister of Social Media, e iai lana matawha ioi mo le saunga le mū, ma le soifua maraloina o le mapau o le tangata talavou i Ausetalia. Wa whaeroa au nanga e whea ngai ma mata uputau i sā wanga i te tono ainga, ma le leai o ni whale no whai, wa whaamahalo sia i lātou e ofu atu whale ia i tangata o lo oanga i atu mo le sa iria o whasosoani, a e le o ni moenga o no le maua lunga o le tūlanga wa iaile mana onga i whasosoani whaapea i le teminei. Whaeroa le Young Crisis Accommodation Centre le tu i sautau New South Wales, wa toi titi whaalua ina leo whae tangata sa iri whasosoani atu ia i lātou le teminei, na i le tausanga taluai. Wha malo si ai lo lato wofo i nato whare i e tau ina whesosoni ai, i le sa idio ni me wha mautu waina i tangata e a apia i mata upu wha apea peo sa wanga i a inga.
Ta ua lea o nanga pea marerima i le ono a inga lo nofo nei whare ie i community vaenga i o sini, mai o se tūranga whaanoa noa ono le tau o lo ua iei le teminei e atiri wha o popo ai lu tau. Mori mau fo isi au o nanga wha pea i wha i tūra ratane, ua matuasi i tia lau wha o tāra sanga mo fsoswani, i ni mea no fwai tangata e a fia i sa wanga i a inga, ma le maua le to tere o i lato wia o le tāra sanga sa o i le malo, mo se fsoswani, ua matua whai lava si whainga tā. Tala muri, o le tolu ta'alonga o whaasalai sa mukerevi e malolo ai, o na olana pu e le ta'alonga taruai ma Wales i Cardiff, e le tau mate ua mātala i fo i male awanoa mo le ri Tala Fou Joseph Swali i le ta'alonga le aso ai le Wallabies ma Scotty Lani. Le basa nei ua whaero mai e le whaasalanga leo Kerevi, no na winga ua mai ai fo i malana malanga ta amilo i Britania, no le amisia uma ta'alonga o tutoe. E le tau mata suari i leo le ato e fo iane a mata le tulanga le senta e uiro i fo i reisi awari o Hamish Stewart ma Josh Fluke. No whaataria se risi whiriwhiria al whaia onga Joe Smith mo lana awala a whaaftawia si Koti Lani. Tara nara video Samoa mo le nei asa tofi.